Na siaherhmi hrang thlacam ni 20nak. Kolose bung 1 cang 13 in cang 14 tiang. Amah in kannih in uktu thimnak huham sung ihsin in runsuak ih a fahniang uknak sungah in luhpi zo. A Fapa thawngin sual ngaidamnak kan ngah ih miluat kan si zo. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Bawipa, ka nunnak ah khuaruahhar mangbangza na tuahmi cu sualthim sungin Fapa Jesuh ih uknak ah in thlenpimi hi a si. Hihi cotlak ka si hrimhrim lo. Zohman cotlak kan um lo. Nangmah ih zaangfahnak liauliau ruangah a si. Pa Pathian, ka duhdawtmi khal khuaruahhar mangbangza na tuahmi co ngah ve dingin thla ka cam. Amah cun sualthim sungah thawngtla ih a um rero hman a thei aw lo men ding. Ka Pa, ka duhdawtmi hi rundamnak Thuthang ṭha a thei fiang ih a cohlang ih kumkhua nunnak a ngah ve theinak dingah Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.